Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Jamita na gabe ojahan di hita di Minggu Paskah parjolo, 31 Maret 2024, na nienet sian Jesaya bindu 25 ayat 6 sahat ro di ayat 9. Hujahahon ma tu hita saluhutna. Jadi padirion ni Jahowa Zebaot ma di saluhut bangso sada haroan di dolok on. Haroan na talmis, haroan sian tuak anggur naung leleng, sian sipanganon na hojal, sian angka anggur na galia na pita. Dung i pasisionna ma di dolok on hirehire na hinumphumphon tu saluhut angka bangso, dohot pangkupkupi tu hinumphumphon tu saluhut angka parbegu. Bondutonna ma hamatean salelenglelengna, jala apusan ni Tuhan Jahowa ma iluilu sian nasa bohi, jala pandaonanna ma haurahan ni bangsona di sandok tano on. Ai nunga Jahowa mandok i. Jadi dohonon ni halak ma di ari na sasada i, ida ma, on do Debatanta na itahaposi, na mangurupi hita. Dison do Jahowa na itahaposi, marolopolop ma hita jala marlas ni roha mida hatuaonna i. I do ianggo sahatna. Huria na hinaholongan, topik ni Minggu i ma marlas ni roha ala ni haluaon na sian Debata. Tontu parjolo sahali ingkon dohononku ma, selamat ari Paskah ma di hita saluhutna. Tutu mansai las do roha molo nunga jumpang ari Paskah. Pigapiga huria patupahon ulaon tu dakdanak sikola minggu mangalului tolor Paskah na pabotohon hangoluan na adong marhite tolor i. Deba angka na porsea borhat tu udean manang tanoman mangrihiti. Laos songon i do mamasang lilin di udean i, dilapati do ulaon i paposhon ngolunta taringot haheheon na naeng masa tu angka jolma na porsea. Ndada hamatean hapatean ni ngolu angka na porsea, alai tu haheheon dohot hangoluan na so ra suda. Molo songon i do hape hapatean ni ngolunta angka na porsea, tontu las ma rohanta di parngoluonta molo pe ingkon mamolus hamatean. Alai ndada i gabe hahapateanta. Turpuk jamita di ulaon Paskah sadari on i ma taringot hapanurirangon ni panurirang Jesus Jesaya taringot parsalpuon ni portibi on. Di partingkian ni naung salpu angka harajaon na mangasahon gogona dohot hamoraon ni harajaonna, ojak ma sada harajaon na so marhaujungan jala na so olo salpu, i ma harajaon ni Jahowa Debata di tongatonga bangsona. Hapanurirangon on ma na gabe sisososo manang joujou tu halak pangisi ni harajaon Israel manang Juda dohot Epraim. Asa unang be mangasahon hagogoon dohot habalgaon ni harajaon ni portibi on, mulak ma nasida tu Jahowa. Ala Jahowa do nampunasa jala Jahowa do raja ni saluhut raja. Asa lam antusan hita mangantusi turpuk jamita on. Masuk ma hita tu hatorangan ni turpuk. Buku Jesaya on tarbagi ma tolu horong. Horong parjolo didok Jesaya parjolo, proto Jesaya, i ma Jesaya 1 sahat tu ayat 39 na mamaritahon taringot gogo dohot huaso ni Jahowa Debata na so hatudosan na mangatasi saluhut angka harajaon. Jala marhite i ma dijou halak Israel manang Juda dohot Epraim asa mulak tu Jahowa. Ditadingkon ma saluhut ulaon jat na diula nasida. Na paduahon didok do Jesaya na Deutro Jesaya, i ma Jesaya 40 sahat tu ayat 55 mamaritahon taringot gogo dohot huaso ni Debata na so hatudosan. Marhite gogo dohot huasona i do Debata paluahon bangsona Israel sian habuangan Babel. Debata sandiri do na paulihon muse Israel naung malekse i. Jala papunguhon halak Israel sian ragam habuangannasida be na patoluhon didok do Jesaya patoluhon manang Trito Jesaya, i ma Jesaya 55 sahat tu ayat 66, na mamaritahon gogo dohot huaso ni Jahowa Debata na patupahon haluaon tu halak Israel jala paulihon Israel sian hasesega na ditadingkon nasida. Marhite i ma marolopolop ma nasida mangendehon dohot mangolophon gogo dohot huaso ni Jahowa na so hatudosan i. Sian hatorangan i ma boi botoonta turpuk jamita masuk ma tu horong Proto Jesaya na mamaritahon gogo dohot huaso ni Debata na so hatudosan i, na mangantusi saluhut harajaon na di portibi on. Salpu do saluhut harajaon ni portibi on jala ojak ma sada harajaon na so ra salpu, na hot saleleng-lelengna, na nirajaan ni raja saluhut raja jala deba di saluhut debata, hombar tu pangantusion goar ni Jesaya, i ma Jahowa do paluahon, marudut-udut do Jahowa patupahon haluaon tu bangsona. Unang ma marhaposan Israel tu harajaon ni portibi on, na boi mambahen mandao nasida sian Jahowa Debata na nampuna bangso i. Dungkon masa porang manang koalisi dua harajaon, Juda mardongan tu Asyur maralohon Efraim na mardongan tu Siria, masa ma hagangguon tu halak Juda taringot hauduton harajaonna i. Gabe negara boneka di Asyur ma Juda, umbahen i ingkon parsidohot ma Juda marsomba tu debata ni Asyur, i ma Asyera. Masa ma ketidakadilan di harajaon i, masa ma hatahuton tu harajaon i, boha ma unang gabe sega harajaon i umbahen sai dioloi raja Juda gabe boneka di raja Asyur. Sude ulaon harajaon gabe hagigian do tu Jahowa Debata. Di tonga-tonga na masa i ma disurirangkon ni si Jesaya taringot tu hagogoon dohot hamuliaon ni Jahowa Debata ni Israel na mangantusi jala manaluhon sude harajaon ni portibi on. Ndada holan harajaon ditaluhon, alai dohot do sude angka debata na disomba angka harajaon ni portibi on, talu do saluhutna i, ndang marhuaso jala margogo angka harajaon dohot angka deba maradophon Jahowa. Unduk do nasida saluhutna maradophon Jahowa Debata, laos marhite hapanurirangon on do tarsirat joujou hamu mamboan manang hamamulak bangso i. Unang be marhaposan tu hagogoon ni harajaon ni portibi on, ai salpu do saluhutna. Alai mulak ma nasida tu Jahowa Debata, ai Jahowa do saluhut angka raja jala Debata di saluhut angka debata. Turpuk jamita on i ma bagian hapanurirangon ni si Jesaya taringot tu las ni roha jumpang di angka bangso naung pinaluana marhite-hite asi ni rohana. Jahowa sandiri do na patupahon haluaon dohot las ni roha tu angka na marhaposan tu Ibana, tu ganup jolma na joujou satia pangurupionna jala marsitutu mangulahon hadaulatanna. Ndang adong hape na marisuang di adopan ni Jahowa, nang pe di hasiangan on songon na so marlapatan manang songon na marisuang angka ulaon na denggan na taulahon, hape di adopan ni Debata ndang adong marisuang. Upa ni haburjuonta, upa ni hasatiaonta dohot sahala ampuna di Jahowa Debata, i ma las ni roha di haroan las ni roha. Haroan na talmis, haroan sian tua anggur naung leleng, sian sipanganon na hujal, sian angka na anggur na galia na pita. Saluhut haroan i ma gambaran haroan bolon, haroan na so adong be arsak dohot ungut-ungut, haroan na so adong be tumatangis manang hamatean. Sude marolop-olop jala marlas ni roha. Ise do nampuna haroan i? I ma Jahowa Debata. Ise do na ro tu haroan i? Sude bangso, sude luat, sude marga na mangonggohi joujou hamubaon ni roha jala naung mian di haluaon na pinatupa Jahowa Debata. Adong do na boi mangambati hita ro tu haroan las ni roha i, i ma dosa. Hinorhon ni dosa do boi jolma marsihosoman, marsielaan, marsilatean dohot ragam ulaon na jat na asing. Hinorhon ni dosa do diela jolma i mangalului manang manggulut arta, hasangapon dohot hamuliaon songon i nang haulion ni portibi on. Hinorhon ni dosa i do mambahen jolma i gabe merasa tidak layak taruli di haluaon. Hinorhon ni dosa do maol jolma i mangkasababhon na adong di ibana, sai marnahurang naeng digulut ibana saluhutna nasa na adong di portibi on. Holan so dapot songon na di rohana, holsoan ma roha dohot bobonosan. Naeng do ibana mulak tu Jahowa manadingkon dosa i, alai umgogo do dosa i mangago ibana mangulahon dosa. Hinorhon ni dosa i do mambahen jolma i ndang adong be tingki mangalului harajaon ni Debata, ndang adong be roha laho mangkalungunhon patik dohot pangajarion ni Jahowa Debata. Hinorhon ni do saluhutna manundati hita parsidohot tu haroan las ni roha i. Ndang margogo jolma i sian saluhutna hadirionna laho mangalua sian dosa i dohot sian sorokna. Hasesega dohot hamagoan do upa ni dosa, jala ndang adong hasonangan tu halak pardosa. Umbahen i ma hombar tu asi ni roha dohot holongna na marhaujungan i do dipatupa Ibana haluaon, asa unang tu hamagoan manang hamatean, hapatean jala jolma naung tinobusna. Naeng ma nian marhasonangan jolma na tinompa ni Jahowa. Ditompa Jahowa pe jolma i tumibur umpama, ndada asa tu hamagoan, alai asa tu hasonangan do tahe. Alai ndang boi didapot jolma i. Ndang boi diboto jala ditanda Jahowa do jolma i na tinompana i. Ndang margogo paluahon dirina sian dosa dohot sorokna. Umbahen i ma Jahowa sandiri na paluahon jala patupahon haluaon i. Ibana sandiri do na manjou jolma i tu haroan i, alai ndang sude jolma na olo manggohi panjouon i. Di haroan las ni roha i ma Jahowa sandiri pasisihon hirahira na hinungkupan tu saluhut angka bangso. Di ayat 7, ndang adong be pembatas. Sude bangso parsidohot do di haroan las ni roha i, na pinatupa ni Jahowa sandiri, na marlapatan tu sude bangso do haluaon dipatupa Jahowa, ndada holan di halak Israel, alai bangso parbegu pe parsidohot do di haluaon i. Nang pe tu sude bangso, marga dohot haluaon na dipatupa Jahowa, alai ndang sude olo manjangkon haluaon i. Boduanna ma hamatean, saleleng na apusan ni Jahowa ma iduidu sian nasa bohi, jala pandaononna ma haurahan ni bangsona. Di ayat 8 boi taida hamatean na nidokna, disi i ma di hamagoan jala kesiasiaan ma i. Marhite hapanurirangkon ni Jesaya on do disosoi jala dijou do harajaon tu si Juda asa unang be lalap holan mangalului harajaon na gogo na boi pangalualuanna. Mulak ma nian halak Juda sian hajahatonnasida be. Mulak ma nasida marhaposan tu Jahowa Debata, unang be marhaposan tu dirina dohot tu hagogoon ni harajaon ni portibi on. Ala na laho salpu do i saluhutna di na ro tu tingki haroan las ni roha i. Marroan ma angka bangso parbegu non Israel, gabe parsidohot marsomba jala mardebatahon Jahowa di ayat 9. Ai nunga diida nasida angka pambahenan tu Jahowa marhite bangso Israel sian na pinalua Jahowa bangso i songon hagogoon harajaon ni Misir, songon i ma Jahowa paluahon Israel sian hagogotan manang hatahutonnasida. Nuaeng sahat ma hapanurirangkon ni si Jesaya on tu hita saluhutna di Minggu Paskah on, disoarahon do sahat ma tu hita joujou tu haroan las ni roha i. Haroan na bagas na gok parolopon dohot pamujion tu Jahowa Debata, dibaritahon do tu hita nuaeng haluaon naung pinatupa ni Debata Jahowa, naung patar jala singkop di bagasan Jesus Kristus. Marhite hamamatena do ditaluhon do sorok ni dosa, diharhari sude angka ihotihot ni dosa, jala marhite haheheonna sian hamatean i ma manaluhon jala pamagohon sorok ni dosa i, hamagoan dohot hamatean salelenglelengna. Haheheon ni Jesus Kristus ndada na mandok na so tabolus be hamatean. Anggo hamatean na ingkon boluson ni angka na mangolu di hasiangan on do. Alai hamatean na ingkon sibolusan i ndada na gabe hapatean ni ngolu angka na porsea. Daging on do na mate, daging on do na gabe bangke, na gabe malangke. Alai ndang na so disi. Marudut do hamatean di angka na porsea tu hatongtongon rap dohot Jesus Kristus. Paima jumpang tingki harorona na paduahalihon asa angka na setia jala na manahan haporsuhon ditumpalhon hangoluan salelengna, dipapungu ma angka na porsea i sada punguan las ni roha. Ndang adong be anggukangguk, jala disi ma dihapus Jahowa ma iduidu sian matanasida. Antong boha ma hita angka mian dope di hasiangan on? Aha ma na boi patupaonta laos patarindahon las ni rohanta di naung ditobus Jesus hita sian dosa dohot sorop ni dosa? Molo tahaporseai jala taparhatutu do na parsidohot dohot taruli di haluaon na pinatupa Jahowa Debata di bagasan Jesus Kristus, tama ma nian hita marlas ni roha dohot marolopolop di hasiangan on. Nang pe ingkon tabolus ragam hasusaan dohot haporsuhon di hasiangan on. Unang ma naeng rohanta di haluaon naung pinatupa Jahowa. Alai di bagasan pardenggan basa jala parholong do Jahowa Debata. Alai unang lupa hita anggo Jahowa Debata mangigi do tu jolma na gok dosa dohot ragam ulaon na jat. Alani i hita angka naung pinalua Jahowa sian na torop dosa marhite hamatean ni Jesus Kristus, jala dipamonang hita sian sorop ni hamatean marhite haheheon ni Jesus. Unang be hita olo diparhatobanon dosa i. Marhite hamamate dohot haheheon ni Jesus Kristus naeng na mate sude angka ulaon na jat dohot tahi-tahi na jat. Mate ma hosom, teal, elak, late sian ngolunta. Hehe ma hita sian bangko-bangko na jahat. Hehe ma hita sian ragam hatahuton dohot ragam siholsohon. Marolop-olop jala marhasonangan ma hita mangulahon ulaonta di ragam parulaonta be. Marolop-olop ma hita angka naung tinobus mangulahon dame dohot hasintongan. Songon panutup ni jamita on, naeng ma hita marende di Buku Ende 425 ayat 1, jala on ma marolop-olop tondingku ai naung ditobus Jesus i. Hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i, sonang ni tingki i dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbahen marlas ni roha ahu. Sonang ni tingki i dung jumpang Jesus Tuhanki. Sai marmulia ma hata ni Debata di tonga-tonganta. Amen.